Washobora kuduza ijwi ryawe ukavuga uti ntaco nzoba, ukamushimira uti: "Mana, ndagushima ko ataco nzoba muri uyu mwaka, ntaco nzoba." N'ijwi ryawe, ndashaka kumva umuntu wese ari hano hantu uvuga uti: "Mana, ndagushima ko ataco nzoba. Ndagushimira ukuzigamwa kwawe, ndagushimira amasezerano yawe, ndagushimira ubwizigirwa bwawe ku buzima bwanje muri uyu mwaka tugiye gutangura twinjiyemo." Haleluya! Wumfashe ukaduza ijwi ryawe. Abazi ko hari ukuzigamwa, abari bafise ubwoba bw'uyu mwaka, uvuga uti: "Mana, ntaco nzoba." Uvyature n'akanwa kawe nk'ishimwe, nk'isengesho. Ubwo: "Mana, ndagushimiye ukuzigama kwawe, ndagushimira ugutabarwa kwawe, ndagushima ukuzigama kwawe mu bikorwa vyanje, ndagushimira ukuzigama kwawe mu migambi yanje. Ntaco nzoba, urankunda, uranyitwararitse, uranyitayeho." Haleluya! Imiyaga irashobora kuza, ibigukanga birashobora kuza, ariko arakubwira ngo ntaco uzoba kuko ndakwitwararitse. Ukuboko kwanje kuraruta ibigeragezo vyawe, ukuboko kwanje kuraruta ibihuhusi vyo mu buzima bwawe, ukuboko kwanje kuraruta ibihinda vyo mu buzima bwawe. Ukuboko kwanje ni kunini, bwiza bwanje buraguhagije, bwiza bwanje buzokukikuza, buzokuba imbere, buzokuba inyuma. Ubwiza bwiwe buzokubera nk'umumvuri, ubwiza bwiwe buzokubera nk'umutaka, ubwiza bwiwe buzoguterura ku mababa, ubwiza bwiwe buzoguherekeza. Haleluya! Nimba uvyizera uvuga uti: "Amen." Nimba uvyizera uvuga uti: "Amen." Nimba uvyakiriye ku bwiza wawe uvuge ngo: "Amen." Uvyizera ku bw'ibikorwa byawe uvuga uti: "Amen." Uvyizera ku bw'inzu yawe uvuga uti: "Amen." Uvyizera ku magara yawe uvuga uti: "Amen." Usemerera uti: "Amen." Usubiremo n'ijwi rirenga uvuga uti: "Ntaco nzoba, ntaco nzoba kubera hari ubwiza bw'Imana buzotuma bishoboka, buzotuma bikunda." Haleluya! Mbwira mu uti: "Ubwiza bw'Imana buzotuma bikunda, ubwiza bw'Imana buzotuma bishoboka, ubwiza bw'Imana nibwo buzobikora. Si ubuhinga bwawe, ariko ubwiza bw'Imana bizotuma bishoboka." Abizeye ubwiza bw'Imana kuri uyu mugoroba, uyu mwaka wa 2020 ni umwaka w'ubwiza bw'Imana. Haleluya! Umwaka wa gloire y'Imana. Haleluya! Umwaka w'icubahiro c'Imana. Haleluya! Umwaka w'ubwiza bw'Imana ku buzima bwawe. Haleluya, haleluya! Yesu ashimwe. Ndashaka kuvuga ijambo rimwe kwanza. Iyo tuvuze ngo ubwiza, ahantu hari ubwiza bw'Imana ugira utwigoro duke, ariko Imana ikabikora. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Nico bisobanura gloire de Dieu, the glory of God, ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana butuma bishoboka, atari kubw'inguvu zawe, ariko kubw'inguvu ziwe. Yesu ashimwe cyane. Iri ni ryo jambo twihagaze ko kuri uno mwaka. Ni ijambo riri prophétique ku buzima bwawe, rije ku buzima bwawe nk'ubuvugishwa. Haleluya! Ariko kandi uno munsi, muri kino gitondo, ndashaka wizere ubwiza bw'Imana. Haleluya! Hari igihe abantu babaho nk'abari bonyene, hari igihe abantu babaho nk'inyakamwe, hari igihe abantu babaho nk'uko umenga ibintu byose bagomba kubikora mu nkomezi zabo. Ariko kuri uyu munsi, muri kino gitondo, ndakubwiye ngo wibuke muri uno mwaka wa 2020 yuko Imana igiye kugaragaza ubwiza bwayo ku buzima bwawe, ubwiza bwayo mu bikorwa byawe, ubwiza bwayo mu bugingo bwawe, ubwiza bwayo mu rugendo rwawe, ubwiza bwayo mu byawe, ubwiza bw'Imana. Haleluya, haleluya, amina. Imbere y'uko nja kure, ngira ndabahe iminota 5. Ninde umuntu ari ngaho uno munsi ufise? Smartphone, ufise na connexion ya internet, ndashaka mbona amaboko yanyu. Ndashaka muri kino gitondo, uko mwese mwicaye ngaha, n'abafise SMS, abafise iki, mwese mushire kuri statut yanyu, mwese mupubliye, mugende muri Life Center, muje kuri page ya Life Center, mukuremwo iri jambo rivuga ubwiza bw'Imana, muri partage, muba aba mbere muri kino gitondo guprofetiza ubwiza bw'Imana. Abiwanyu aho bari muri boîte, abiwanyu aho basinziriye, ejo mu gatondo babone statut, mubapartage, mubarungikire ijambo rivuga ngo 2020 ni umwaka w'ubwiza bw'Imana. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Mumfashe tuvuge ubutumwa. Ndabahaye 5 minutes. Fata amatelefone yanyu, nimba ubivuga, nimba ukora audio, nimba ukora iki, ariko ndashaka iri koraniro ryose riri hano hantu dutera akajagari mu kirere, tuvugishwe mu kirere, duprofetize mu kirere, turungikire ijambo mu kirere, aho abantu bose bashika, tuvuge ngo ubwiza bw'Imana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Amina. 5 minutes. Haleluya. Ubwiza bwawe niho nzibera. Urungikire umuntu wese, uvuga uti ubwiza bw'Imana. W'iwanyu agwaye, umurungikire iyi message, uvuga uti ubwiza bw'Imana. Mutélécharge iyi foto iriko kuri Facebook, irimo n'abari muri WhatsApp group, mugende muyirabeyo, muyipartage, muyishire kuri statut zanyu, turirimba iyi ndirimbo twese, turungikire ijambo, tuvugire ijambo ubwiza. Haleluya, haleluya. Niba ijambo rya mbere ryo muri kino gitondo c'itariki ya 1. Nawe Mwami. Ntawe usa nawe, Mwana. Ubwiza bwawe niho nzibera, ntawusa nawe Mwami, ntawusa nawe Mwami, ntawusa nawe Mwami, anuhwanye nawe, nta n'uhwanye nawe, ntawusa nawe, ntawusa nawe Mwami, nta n'uhwanye nawe mu bwiza bwawe niho nzibera, ntawusa nawe Mwami. Amashi menshi kuri iyo Mana yacu y'ubwiza. Haleluya, haleluya. Mwahejeje? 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 Arabona umva bariko bavuga ngo yaye munyarutse duheze. Haleluya, amen. Yesu ashimwe cyane. Hari igihe abantu bataba bazi n'aho uri n'ivyo urimo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ariko reka bimenyekane ko, haleluya, hari intaho uno munsi muri kino gitondo dufise ivuga ko uri ubu bwiza budasanzwe Imana igomba kutwereka muri uno mwaka. Yesu ashimwe cyane. Sinzi ico witeze muri uno mwaka, sinzi ico bakubwiye muri uno mwaka, ariko ndavuze ngo muri uno mwaka ni umwaka w'ubwiza. Haleluya, mwaka wo kubona ubwiza bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Ndashaka kuvuga ibintu bike mbere. Mumfashe mungabanye muri hotu kugira iyi mikoro yanje ireke kugira aya ma effets. Mugabanye muri hotu gatoya. Merci. Haleluya. Ndashaka kubibutsa ku bashitsi bacu no munsi mwaje ngaha mu makesha. Ndashaka ubwa mbere na mbere mwese kubiyegereza no kubaha ikaze kandi mu ishengero rya Life Center. Bamwe ntimuri abashitsi. Kuri uno munsi wa nyuma tangura umwaka mushasha, igihe cose hari abo twama turi kumwe. Ndashaka mumfashe. Dushimira Imana ko yaduhaye akaryo ko gusubira kuba hano hantu, yasubiye kudukoranya. Twari ngaha mu mwaka uheze, turi ngaha muri uno mwaka. Ndashaka mufashe dukomere amashi Imana menshi, amashi y'ishimwe tuyikengurukira. Haleluya! Encore une fois, mugabanye microphone yanje muri retour, canke sinzi kwirikiratira ayo ma baffles, sinzi ingene mubigira, canke mumbwire ndayikure mfate iyindi nimba igoye gukontrola, navyo vyoba vyiza, ariko mugabanye amamidi yose, biraza kubafasha. Haleluya! Murahawe ikaze rero mwese mu ishengero rya Life Center muri kino gitondo ciza ca mbere gitangura umwaka w'2020. Turakiriye abashitsi mwese aho muje muva, kandi turakiriye cane cane n'abashitsi bacu badukurikirana bari kuri internet kuri uno munsi muri benshi muri kino gitondo. Kandi pole sana abaza barabura connexion kubera kumbura ubwinshi bw'abantu. Namwe turabahaye ikaze aho muri ko murakurikirana hirya no hino mu isi. Murahawe ikaze muri kino gikorane cacu. Kandi mumfashe, ndagomba kwakira ku buryo bw'umwihariko, naho ntabasaba guhaguruka, ko ndashaka ko twakira abashitsi bacu b'iteka bava muri diaspora bakurikirana Life Center igihe cose. Bashimye kuba bari ngaha kuri Bonane, bafashe amatike baza muri Bonane, baza guheza umwaka hano hantu. No munsi turi kumwe. Hariho abafata indege buca mu gitondo amasaha ya saa 6 bavuye ngaha mu gikorane. Mumfashe nabo tubakire tubakomera amashi. Abaje bava mu mpande zose z'isi, uko mungana mwese muri hano hantu, mwese murahawe ikaze muri kino kibanza. Kandi Imana ibagirire neza kuri uyu munsi udasanzwe, kuri uyu munsi mwiza dushaka kwakirira ijambo no kurihagararako. Iyo dutanze ijambo ku munsi nk'uyu, ni kugira ngo iri jambo rihagarareko, ni kugira ngo iri jambo uryubakire ko ubuzima bwawe, uryubakire ko uryizere, kuko umuntu yama afise ico ahagazeko canke yizeye. Ariko muri kino gitondo mwese iyo muje muva, naho muba mudasengera ngaha, ariko ndasubiye kandi kuvuga ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Niwizera ugiye kubona ubwiza bw'Imana uko utigeze kubona muri uno mwaka. Niwizera, iri jambo riragiye kuguhindurira imibereho, riragiye kuguhindurira ubuzima bwawe, riragiye kwigaragaza mu ntambara zawe. Ndasubiye kandi kuvuga ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Yesu yasanze abantu bari mu kiriyo bariko bararira, ababwirira ijambo, arababwira ngo nimwizera murabona ubwiza bw'Imana. Ryabaye ijambo yavuze mu kiriyo, kandi abamwumvise bakaryakira, baryakiriye bari mu marira menshi, ariko inyuma y'amasaha make bari muri louange na adoration idasanzwe, kuko Yesu yari aheje kubazurira uwabo yari yarapfuye, ari we Lazaro, amaze iminsi 3, 4 yatanguye kunuka, yaboze. Ariko kubwo kwizera ijambo ry'Imana, aravuga ngo nimwizera murabona ubwiza bw'Imana. Nanje uyu munsi ndavuze ngo ivyo urimo vyose, naho ibyawe vyoba binuka canke vyoba bimaze igihe biriko biranuka, vyaramaze kubora, vyarononekaye, warabihevye, warabivuyemwo, ndavuze muri kino gitondo ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Mbega mumfasha tukabwirira ijambo abadayimoni na Satani n'ikirere cose, tugasemerera hano hantu tukavuga ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Ah, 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 ayo majwi ari faible. Vuga ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Subiramo uvuga uti ndizeye ngiye kubona ubwiza bw'Imana. Subiramo uvuge ngo ndaryakiriye ngiye kubona ubwiza bw'Imana. Banza wiyumvire ibyawe byose uko bisa n'uko bimeze, hama ubirabe n'ingene vyitwa, hama uvuge hejuru yavyo ngo namwe mwaboze, kuko nizeye ngiye kubona ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana buzura Lazaro. Ndavuze ngo ubwiza bw'Imana buzura ibyawe. Haleluya, haleluya! Subiramo uvuge ngo ubwiza bw'Imana bwazuye Lazaro, kandi ubwiza bw'Imana bugiye kuzura ivyanje. Haleluya, haleluya! Ndumva bitarafata neza, ndumva hakiriho imitima turiko turapingana itari kirakira, kiravuga ngo aa haleluya. Ariko subiramo ngo Uhoraho ico avuze aragishitse. Niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Iri jambo Imana yarimpaye mu kwezi kwa 10. Haleluya, amina, amen. Itangura kunyigisha muri iryo joro. Bukeye ndandikira abo muri communication, ndavuga ngo 2020 Imana imbwiye ngo ni umwaka w'ubwiza bw'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sinzi ibyawe ukuntu bimeze, ariko jewe Imana imba ari ikintu ndacizera, nkagihagarara ko, nkacubakira k'ubuzima. Naho nubona ikintu kinyuranye, nkasubira nkagaruka nkavuga ngo Satani urabesha, Imana yavuze ngo ngiye kubona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Ingene Imana yampaye iri jambo, yarambwiye ngo igihe cyose ubwiza bwanje bwaza ahantu, ibintu byaca vyoroha. Imana irambwiye ngo ngiye korosha ivyanyu. Yesu ashimwe cyane. Kubera présence yanje ngiye korosha ivyanyu. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Mwami Yesu, turaguhaye icubahiro muri kino gitondo ciza. Waratubwiye ngo nitwaza imbere yawe tuzoze tuzanye ishikanwa. Kuri uyu munsi mu gatondo wa mbere utangurira uyu mwaka wa 2020, ndagushimiye cyane Mana ku karyo uduhaye ko kuba imbere yawe no kugira, Mana mu ijuru, iki gitondo kitubera igitondo cyo kukwishikanira, ariko kitubera igitondo cyo kukuragiza uyu mwaka wose wa 2020 tugiye gutangura canke twinjiyemo. Uyu mwaka w'2020, Mana, turawukweretse, turawukuragije. Mana, muri uyu mutima tugiye kugushikanira, kandi wavuze ngo tugushikanire, kandi Mana ukaba wadusezeraniye yuko hariho igifatanye n'ishikanwa ryacu. Turasengeye uyu mwaka mu buryo bwiharije ku bijanye n'ubutunzi bwacu. Ndasenze Mana kugira ngo igihe amaboko y'abantu bawe, Mana, agororotse, aramvuwe kugira ngo bagutangire, ndasenze Mana ngo uyu mwaka abantu bawe, Mana, babone ukugira neza kwawe, abantu babone ubwiza bwawe muri uyu mwaka w'2020. Ndasengeye ubutunzi bw'abantu bawe, ndasengeye Mana ibyo bafise, ndasengeye imigambi yabo, ndasengeye indoto zabo zitandukanye, ndasengeye ibyabo vyugarijwe, ndasengeye Mana ikintu cose, Mana, kijanye n'iterambere ryabo, kijanye n'ubutunzi bwabo, kijanye, Mana yo mu ijuru, no kuja imbere kwabo. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu Kristo, haba abari ngaha, haba bariko barakurikirana kuri interinete, haba baza gukurikirana mu nyuma, Mana, ndasenze ngo mu izina rya Yesu Kristo, aho abantu bawe bagiye kugutangira, ndahezagiye Mana ubutunzi n'ibigega byabo. Ndasenze ngo uyu mwaka, Mana, urangire hari intahe. Uyu mwaka, Mana, utangaza abantu bawe. Uyu mwaka, Mana, unezereza abantu bawe. Mana, ntibaze babura ico bafungura. Mana, ntibaze babura ico bambara. Mana, ntibaze babura amafaranga y'ishure. Mana, ntibaze babura amafaranga yo kuriha amazu yabo. Mana, ntibaze babura amafaranga, Mana, yo kwiteza imbere. Mana, ntibaze babura amafaranga yo kugira neza nk'uko bavyipfuza. Mana, ntihagire imigambi yabo izosigara inyuma ngo nuko babuze amafaranga. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu Kristo, Mana, reka abantu bawe, Mana, babone ubwiza bwawe. Reka abantu bawe, Mana, babone ibitangaza vyawe. Mana, muri uyu mutima tugiye kugutangiramo, Mana, tugiye kugutangira ariko twibuka n'ibibazo bitandukanye bishobora kuba bikikuje ubuzima bwacu, bigize ubuzima bwacu mu by'ubutunzi. Turavuze ngo Mana, utwibuke aho tugushikanira, kuko ijambo ryawe rivuga ngo ntiwirengagize ibikorwa byacu byiza, ariko igihe cyose ubikurikiza, Mana, no kutugirira neza no kutwirura, Mana, no kutugirira neza bivaye, Mana, no kugira neza kwacu n'ingene tutirengagije ibyawe. Ndavuze, Mana, ngo uhezagira akazi k'abantu bari hano hantu, uhezagira ama projets y'abantu bari hano hantu, uzigamira abantu bari hano hantu mu buzi bafise. Mana, uhe ubuzi bushasha abantu badafise ubuzi, uhe ubuzima abantu babaye muri chômage muri iyi myaka yose iheze. Mana, ugirire abantu bawe neza. Mana, utangaza abantu bawe. Mana, nk'uko watangaje Mariya na Marita, Lazaro akazuka, amarira yabo y'agahinda agacika amarira y'umunezero, Mana, reka utangaze abantu bawe mu by'ubutunzi bwabo, kugira ngo, Mana yo mu ijuru, aho barijijwe no kubura bagende kurizwa no kuronka. Mana yo mu ijuru, uhindure thème y'amosozi, uhindure impamvu z'amosozi bahora bafise, uhindure igituma c'amosozi. Mana, nduguruje ukugira neza kwawe ku bantu bawe, Mana, mu by'ubutunzi bwabo. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu Kristo, batangaze nk'uko watangaje Isirayeli. Bari bakenye, bamerewe nabi, ariko ubaha inzahabu zo muri Egiputa, ubaha ubutunzi bwo muri Egiputa. Abari abaja bamaze kubona ubwiza bwawe, basohotse bafise amashikanwa atagira uko angana. Ndasengeye ishengero ryawe, ndasengeye ikoraniro ryawe, ndasengeye abantu, Mana, bagwanye muri uyu mwaka uheze n'imyaka iheze mu by'ubutunzi. Ndavuze ngo: Mana, ubwiza bwawe wambwiye, ubwiza bwawe washize mu mutima, ukambwira ngo iri jambo turisangire n'abantu bawe uyu mwaka, ndavuze, Mana, ngo reka babone ubwiza bwawe. Sheketeleboshe. Bashobora kuduza ibiganza byawe. Shiketeleboshe ndeleko teleblo sheketeleboshe teleko tieleblo sheketeleblo sheteleko. Icakubujije cose kuja imbere, ndagisambuye mu izina rya Yesu Kristo. Icakuvuzwe ko cose kimeze nk'icakubereye igisika imbere y'ubuzima bwawe, ndagisambuye mu izina rya Yesu Kristo. Ivyiyumviro vyawe vyizera ubukene no kumererwa nabi, ndavuze ngo uyu munsi muri kino gitondo Uhoraho abikoreko, Uhoraho abihindure, Uhoraho akwambika inkofero y'agakiza, ihindure ingene wiyumvira, ihindure ingene ubona mu izina rya Yesu Kristo. Mentalité ya pauvreté, ivyiyumviro vy'ugukena no gusubira inyuma, ndavyirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Mana ibahezagire. Haleluya, haleluya. Urashobora gutanga ishikanwa ryawe. Imana iguhezagire. Dutanga ishikanwa ryacu muri kino gitondo ca mbere. Irindi tangazo ndabibutsa nuko kwa gatanu nta gikorane kihari. Kwa gatanu haba hari louange na adoration, ariko kwa gatanu w'indwi nta gikorane kihari. Tuzosubira guhurira ngaha ku munsi wa Mungu. Umurongo wacu uno munsi turiko turatangira Imana, dushishikare gutangira Imana. No munsi thème yacu ihagaze kuri iri jambo ryo mu Kuvayo, igice ca 40 ku murongo wa 34, niho tuza gutangura gusoma. Muraza kuntangira microphone kwa Fiston kugira ngo dusome iri jambo. Maze ca gicu gipfuka ihema ry'ibonaniro, ubwiza bw'Uhoraho bwuzura mu ihema ry'imbere. Exode 24, verset 16. Kuvayo 24 ku murongo wa 16. Ubwiza bw'Uhoraho buguma kuri uwo musozi Sinayi, ico gipfungu kiwutwikira iminsi 6. Ku munsi ugira indwi, Uhoraho ahamagara Mose n'ijwi rirenga ari muri ico gicu c'igipfungu. Ndarindiriye imbere yo kuja kure, ndarindiriye tubanze duheze gushikanira Imana. Yambaye ndabaririmbira akarimbo ko mu gitabo c'indirimbo. Ndashaka piano. Akaririmbo ko mu gitabo c'indirimbo, dushikanira Imana. Nzoririmba igitangaza. Haleluya! Yesu Umwami yakoze. Indirimbo y'100 ku bafise igitabo. Si jewe ndayiririmba, kari hejuru. Manuka hasi, manuka hasi. Ubona ko abaririmbyi ba démissionné. Basi je ndirimbira muri do, do, ah, sol. Nzoriri igitangaza Yesu Mwami yakoze, ko yavuye iwe mu ijuru, ko yavuye iwe mu ijuru, wamfiri igorogota. Zuririmba, zuririmba igitangaza Yesu Mwami yakoze. Ndi kumwe nawe mu ijuru, ndi kumwe nabo mw'ijuru, imbere yawe. Nari intama nzimiye, nari nzimiye nk'intama. Amajwi yanyu asohoke. Maze Yesu arambona. Muririmbe cyane, murumva ko muri mwenyine. Aca nshira ku bitugu. Ansubiza mu nzira. Akavolume, akavolume. Zoririmba, zoririmba, zoririmba igitangaza Yesu Mwami yahoze. Ndi kumwe nabo. Abari bakijijwe musubiremo muvuge ngo nari impumyi mfise ubwoba. Abakijijwe. Nari ndendebukiwe. Njanjaguritse mbabaye. Maze Yesu arankiza. Subiramo uti ndacabona ibimbabaza. Haracari ibingora. Yamara ko turi kumwe. Ndazi ko ataco nzoba. Amashi menshi nzoririmba igitangaza. Nzoririmba igitangaza. Yesu Mwami yahoze. Ndi kumwe nawe ijuru imbere ya Yahweh. Amen. Amashi menshi kuri iyo Mana. Haleluya! Yakoze ibitangaza, yakoze ibikomeye ubuzima bwacu. Ndashaka kuvuga kuri iri jambo duhejeje gusoma uko turiganiriye ko ndashaka kuryintroduza no kurivuga ku mwanya atari munini cyane, ariko ndashaka kuvuga kuri iri jambo uko duhejeje kurisoma. Haravuga ngo Yesu, haleluya, haravuga ngo igicu kininiya kiraza gikikuza ingoro aho bari bakoraniye, ubwiza bw'Imana bwuzura muri iryo koraniro. Ndashaka kubibabwira ku batabitahura canke batabimenyereye canke atavyumva neza. Ndashaka kubabwira ngo ica mbere mugomba kumenya, mu gihe ca Isirayeli Imana yagomvye kuzana ubwiza bwayo. Imirongo yose twasomye cari mu gihe ca Mose, Imana iriko irabatwara mu rugendo, Imana ibatwaye mu masezerano. Ariko bashitse ahantu, Imana irabwira Mose ngo Mose niwubake ihema ahantu tuzohora tubonanira. Imana iravuga ngo ntimushobora kugenda hatari ihema, ndagomba ahantu nzohora mpurira namwe. Bamaze kubakira Imana ihema, ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana iza hejuru y'iryo hema. Igihe cose Imana igomba kubonana na Mose, igihe cose Imana igomba kubonana na Isirayeli, habanza kuza ubwiza bw'Imana bukaza bukaba muri ico kibanza, Abisirayeli bose bakamenya ngo Imana yatugendereye. Hakabaho ibimenyetso by'ubwiza bw'Imana, bakabona ubwiza bw'Imana. Bamara kumenya ngo Imana iraje. Umunsi umwe yaraje ku musozi, Imana ihamara iminsi 6 ata kintu na kimwe iriko iravuga, ariko Isirayeli yose yihweza ubwiza bw'Imana. Ngo bamaze iminsi 6 bihweza ubwiza bw'Imana, ku munsi ugira indwi Imana ibwira Mose ngo nuze hano. Ngo Mose aragenda aregera, yinjira mu bwiza bw'Imana. Ndagomba kubabwira ngo igihe cose Imana yamenyereje abantu bayo kwigaragaza mu bwiza, igihe cose Imana ije mu bwiza bwayo, caba ari ikimenyetso c'uko Imana igomba kwereka Isirayeli yuko iri kumwe nabo. Cari igihe Imana igomba kubereka yuko iri kumwe nabo kugira ngo ibashoboze. Kandi si ivyo gusa, Imana ntiyagaragaza ubwiza bwayo gusa, ariko Imana yanabambika ubwiza bwayo. Kuko igihe abantu babona Isirayeli, babona ubwiza budasanzwe, bakabubaha, bakabatinya, kuko hari ubwiza bw'Imana buri ku buzima bwabo. Ndaje kukubwira uno munsi muri kino gitondo, Ngo non seulement Imana igiye kuba hagati yawe igaragaza ubwiza bwayo, ariko kandi igice kigira kabiri c'iri jambo riratubwira ngo Imana igiye kukwambika ubwiza bwayo, kandi ubwiza bwawe bugaragare ku buzima bw'iwawe, kandi abantu bagiye kubona ubwiza bw'Imana mu buzima bwawe. Nk'uko babonye ubwiza bw'Imana mu buzima bwa Isirayeli, nawe Imana igiye kwerekana ubwiza bwayo mu buzima bwawe. Yesu ashima. Intumbero y'ubwiza bw'Imana si spectacle, si agakino, si ibintu gusa vya décoration, siko. Ariko ubwiza bw'Imana iyo buri mu buzima bwacu bitwibutsa yuko mu byo turimo byose hariho Imana ihari, mu buryo bwo kudushoboza, mu buryo bwo kutugwanirira, mu buryo bwo kutuzigama, mu buryo bwo kuzana protection mu buzima bwacu. Haleluya! Mu buryo twizera ngo ubu bwiza bw'Imana ko buhari, ibintu birakemuka. Yesu ashimwe cyane. Ubwiza bw'Imana igihe cyose bwaza, Israeli baramenya ngo ntidushobora kugenda imbere, ntidushobora kwicara tutabonye ubwiza bw'Imana. Iyo ubwiza bw'Imana umaze gusobanukirwa icyo ari cyo mu buzima bwawe, ukabwizera, ukabwitega, bucika kimwe mu bimenyetso mu buzima bwawe ugenda wubakira ko. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ndasenga uno munsi muri kino gitondo ngo iri jambo uryumve kandi uryakire. Muri uyu mwaka Imana igaragaza ubwiza bwayo mu rugendo rwawe. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Imana igaragaze ubwiza bwayo mu bikorwa byawe mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya! Umviriza, ubwiza bw'Imana bucika umwambaro wawe muri 2020. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Ndavuze ngo nk'uko wambaye impuzu, Uhoraho kwambika ubwiza bwiwe muri uno mwaka. Yesu ashimwe cyane. Ubwiza bw'Imana bushobora gusobanura igikundiro c'Imana, faveur y'Imana. N'igihe, mviriza, n'igihe abantu bagukunda batazi igituma bagukunda, n'igihe abantu bumva bogukorera ibintu batazi igituma bobigukorera, ariko kubera Imana iguhaye ubwiza bwayo, ibintu bigashoboka, ibintu bigacamwo bitavuye ku buhinga bwawe, ariko bivuye ku Mana. Yesu ashimwe cyane. Reka ndakubwire ngo ubwiza bw'Imana burashobora kukugurira mu miryango, haba mu kazi, haba mu bikorwa. Abarondera amasoko, ndashaka kubatumira uno munsi muri kino gitondo mwizigira ubwiza bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Kuko inkomezi z'umuntu n'ubuhizi bw'umuntu si bwo bumuha kunesha, ariko ubugombe bw'Imana nibwo butuma bishoboka, bigatuma unesha. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe sana. Ndashaka kubabwira abantu bake bo muri Bibiliya babonetse ku bwiza bw'Imana. Mose, hari abantu bahora bamukengera, ariko bamaze kumubona ku bwiza bw'Imana biga kumwubaha, kuko babonye ubwiza bw'Imana mu buzima bwiwe. Sawuri umwami, igihe yaba umwami abantu baramugaye, baramukengera. Umunsi umwe Imana imuha ubwiza bwiwe, anesha intambara itari yoroshe kunesha. Abahora bamugwanya n'abahora bamwanka batangura kubazanya ngo: "Twereke abahora bamugwanya tubice, kubera uyu munsi tubonye ubwiza bw'Imana ku buzima bwiwe." Ubwiza bw'Imana iyo bukuriko bushobora kuguha intsinzi itumvikana, bigatuma n'uwoba akubona ukundi cyangwa agukengera ahindura ingene akubona, kubera ubwiza bw'Imana bushobora kukujustifia. Ubwiza bw'Imana buzokujustifia. Ubwiza bw'Imana buzotuma Imana ikwemeza abantu. Yesu ashimwe cyane. Igihe kimwe mu ijambo ry'Imana, Imana yahaye ubwenge bwayo Salomo. Wari ubizi? Ubwenge bw'Imana mu buzima bwawe bushobora kwerekana Imana. Reka ndababwire, bamwe muri mwebwe mugiye kugaragaza mu buzima bwanyu, canke mwari musanzwe mufise, ariko ndizera yuko hari ibintu bigaragara mu buzima bwanyu Imana igiye kumanifesta mu buzima bwanyu, bizotuma abantu babona Imana muri mwebwe, ugahabwa agaciro n'ico Imana yerekanyemo. Reka nakubwire, ingabire y'Imana mu buzima bwawe no mu buzima bwanje irerekana ubwiza bw'Imana. Iyo uri mu kazi, uri mu bikorwa, ingabire y'Imana izokwerekana ubwiza bw'Imana. Salomo yari afise ubwenge bw'Imana. Vuga uti: "Salomo yari afise ubwenge bw'Imana." Umunsi umwe haba umugore yitwa umwamikazi w'Isheba. Uyu mwamikazi arapinga. Vuga uti: "Gupinga." Uyu mwamikazi arapinga Salomo yuko atabwenge afise. Baguma bamubwira intahe z'ubwenge bwa Salomo, baguma bamubwira intahe z'ubwenge bwa Salomo. Uyu mugore yumva arakekeranya ko Salomo atabwenge yoba afise bungana nk'uko bamuvuga. Urabona, hari igihe umuntu bamuvuga birenze igipimo, siko abantu b'Imana? Uyu mugore aravuga ati: "Salomo uko bamuvuga siko ari, ariko kugira ngo na jewe nigirire enquête yanje, reka ngende kumuraba." Uyu mugore atekera ubutunzi bwose yari afise, aravuga ati: "Ngiye kuraba Salomo," kuko Salomo yari afise ubwenge bw'Imana gushika n'aho abaza kumuraba baza bamugemuriye. Nta n'umwe yaza kumuraba yivo yivo tu, kuko reka nakubwire ngo iyo ubwiza buri bw'Imana buri ku buzima bwawe, n'abaza kukuraba ntibaza yivo yivo tu. Bwana asifiwe sana. Salomo, uyu mugore aravuga ngo: "Ko numva abandi baja kumuraba batwaye ibintu, reka nanje ngende kumuraba." Ariko ndashaka kubainforma, uyu mwamikazi w'Isheba yari umugore afise ubwenge bwinshi. Sinzi ko yumvise ishari, lakini alisikia tu anapinga kama Salomo ana akili ya hatari, akajambia hivi: "Acha na mimi nimubebeye sagisi banamubebea, ah, alafu nimusikilize, nisikie akili yake, nichunguze kweli kama iko na akili." Bwana asifiwe sana. Mumbwirire aba batavyumvise botumva Igiswahili, batraduisire. Aha, uyu mugore rero aratekera, araza. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Uyu mugore aratekera. Ndashaka usome mu Bami ba Mbere igice ca 10 ku murongo wa mbere. Abami ba Mbere igice ca 10 umurongo wa mbere. Muranyihanganira abantu mudafise Bibiliya, ariko turabasomera imirongo mikeya. Abami ba Mbere igice ca 10 ku murongo wa mbere. Bwana asifiwe sana. Umwami w'umugore yaganza Isheba yumvise ingene izina ry'Uhoraho ryahaye Salomo kuba rurangiranwa, aza azanywe no kumugerageresha ibibazo bigoye. Haleluya. Uyu mugore ngo amaze kumva ingene izina rya Salomo ari rurangirana n'ingene ubwiza bw'Imana bumuriko, ngo aza aje kumugerageresha imigani. Mbarizo mu micanyo none bibaza ko byagenze gute? Ku murongo wa kabiri. Nuko ashika i Yerusalemu agendaniwe n'abantu benshi b'isinzi, afise n'ingamiya ziremetse imibavu n'amazahabu menshi cyane n'utubuyenge tw'igiciro kinini. Ashitse kwa Salomo, amudondorera ivyari mu mutima wiwe vyose. Nuko umwami Salomo amusobanurira ivyo amubajije vyose, nta kintu na kimwe camunaniye ko amusobanurira. Stop. Gira mu micanyo uti: "Nta kintu na kimwe camunaniye." Urabona, iyo ubwiza bw'Imana turiko turavuga buri ku buzima bw'umuntu, Imana iguha ubushobozi, Imana iguha capacité kanaka. Sinzi ko muriko muranyumva uno munsi muri kino gitondo. Imana iyo iguhaye ubwiza bwayo mu kintu kanaka, Imana ikiguheramwo amavuta n'ubushobozi aho ata kintu na kimwe kikunanira gukemura. Uno munsi muri kino gitondo agomba kuvuga ngo hari abantu Imana igiye kwambika ubwiza muri domaine kanaka z'ubuzima, aho ata kintu na kimwe, caba ico ku kazi, kizokunanira gukemura. Imana igiye kukwambika ubu bwiza ku buryo hari n'ibintu abantu bazoguha kugira ngo bagushire mu mitego, ariko n'ivyo bazoshiraho kugira ngo ugwe mu mutego. Ndavuze muri kino gitondo ngo hari ubwiza bukureko ku buryo ata mutego n'umwe uzoshobora kugutuma unanigwa. Hariho abantu mukorana bakugwanya, hariho abantu mubana bakugwanya, hariho abantu muri concurrence bakugwanya, hariho abantu bakugirira ishari, bagutega imitego, ariko ndakubwiye ngo hari ubwiza bw'Imana wahawe bugiye gutuma nubwo hari ibikugwanya, ata muntu azogushira mu mutego ngo uwugwemo. Ariko naho bazogushira mu mitego nk'iyo umugore wa Sheba yahaye Salomo, ngo Salomo ngo amwishura ibibazo byiwe vyose atana kimwe ananiwe. Atari kubera ko Salomo yari spécial, ariko kubera Salomo, ijambo ryatubwiye ngo yari ku bwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana bukugira spécial. Mbwira ngo nshaka ubwiza bw'Imana bukugira spécial. Yo, ndashaka kubivuga mu vyumve, hari abantu batavyumva neza. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Mbarizo mu cyane turavyumvaga basha. Hari abantu mbona ko baranyirabe mumbarizo, turavyumva kwera? Mubwira uti: "Ubwiza bw'Imana bwo kugira spécial." Yesu ashimwe cyane. Ubu bwiza bw'Imana bwaza ku musozi muri Isirayeli. Munyumve, bantu b'Imana, Imana ntiyaza gusa ngo yatse amatara cyangwa ngo izane igipfungu nka bya bindi bamwe batwakiriza aha. Imana nta kintu ikora kugira ngo ipfe gukora. Ariko Imana mu gushira ubwiza bwayo muri Isirayeli, umunsi umwe hari umuntu yahagurutse kubavuma, agira atangure kubavuma, aca atangura kubahezagira. Bamuha kubavuma ari bumoso. Aravuga ngo: "Mbega nobavuma gute?" Ngo: "Hera ingene ba Yakobo bakomeye," ngo: "Hera ingene basharije ubwiza." Uyundi aramukwega ngo: "Nagutumye ngo bavume." Aravuga ngo: "Ninde yovuma ab'Imana yahezagiye?" Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Aho Isirayeli yari yicaye, ntiyari izi yuko abansi bo bashobora kudetekita ubwiza. Reka ndakubwire, hari igihe utimenya, ariko muri abantu badasanzwe. Igihe ba Meshake na ba Shadaraki babata mu muriro, babataye mu muriro ari batatu, ariko abansi babo bakabona abantu bane. Baravuga ngo: "Twabashizeho ari batatu, none bacitse gute quatre?" Urabyumva? Ariko umviriza, nubwo bo bari bazi ko ari batatu, ariko hari ubwiza bw'Imana bwari kumwe nabo, bwatuma abandi babona abantu bane. Kuko nawe utabizi, hari Imana ihagararanye nawe. Naho utabizi, hari Imana igendana nawe. Naho utabizi, hari Imana ikuzigamye. Naho utabizi, hari Imana igukikuje. Naho utabizi, hari umuntu agira kabiri asa n'uhagararanye nawe. Wibona uri umwe, ariko naje kubwira kuri uyu mwaka ngo utambuke mu ibarabara, ugende mu mashuri yawe, ugende mu bikorwa byawe, ugende kurondera isoko ryawe, ugende aho uja hose uzi ko wambaye ubwiza. Ego, hari igihe tutabubona, ariko ntitugendeshwa n'ibyo tubona, ariko tugendeshwa n'ibyo twizera. Yavuze ngo uyu mwaka azobana natwe, ubwiza bw'Imana buzoduherekeza. Nimba uvyizera, uvuga uti: "Amina." Bantu b'Imana, ntimushobora kwibaza, uyu mwana ndiko ndavugira ijambo, numva umenga ndiko mbona Satani, numva umenga mwebwe naho muba mutari ngaha, numva umenga hari umuntu ariko arumva ivyo ndiko ndavuga, numva umenga hari umuntu iri jambo ariko araryumva. Iyo ubwiza bw'Imana buje hejuru y'abantu b'Imana, ubwiza bw'Imana buza hejuru y'abantu b'Imana kugira ngo Imana ibabere ico badashobora kwibera. Yo, ndashimira Imana muri kino gitondo. Hari ibintu byinshi ntashobora kwibera, ariko ndayishimiye kubera ubwiza bwayo burahatubera, burahatubera, burahari, buratuvugira, burakugwanira, buragushoboza, burakuzigama, bunakuepusha. Yobwira mu ngo ibyo byose ni ukuboko kw'Imana kubikora. Haleluya, haleluya. Ngo uyu mugore imitego yose yamuteze, ngo Salomo yaravyishuye kuko hari ubwiza bw'Imana. Haleluya. Umurongo wa kane, umurongo wa kane. Nuko uwo mwami w'Isheba abonye ingene Salomo ari umunyabwenge, n'ingoro yubatse uko imeze, n'ibyo kurya byo ku meza yiwe ukuntu byari, n'abo mu rugo rwiwe uko bifata, n'abasuku biwe uko bahereza n'ukuntu bambaye, n'abakevyi biwe bamuhereza igiturire, n'ibimazi vyo kosa yatanga mu ngoro y'Uhoraho, arajoregwa. Arumigwa. Mbwira mu mico uti: "Arumigwa." Yesu ashima, Yesu ashima, Yesu ashima. Ndagusavye muri uno mwaka wa 2020, ntuze wiyokipe umuntu n'umwe agupinga. Mwanyumvise? Mwanyumvise? Muri uyu mwaka w'2020, ntuze witwararike umuntu n'umwe agupinga, ntuze uharirize umuntu n'umwe agupinga, ntuze wishore n'umuntu n'umwe agupinga. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ureke Imana ivyiyokupe. Ndaje kubwira ngo igihe kirageze cyo kutisigura, igihe kirageze cyo kutigwanirira, igihe kirageze cyo kutivugira, igihe kirageze cyo kudashiramo akaboko kawe. Reka bwa bwiza bukuvugire, reka bwa bwiza bubikore, reka bwa bwiza bubikemure, kuko ubwo onya ntawe ushobora kubuhaririza. Iyo buhari mu ruhande rwawe, iyo buri ku buzima bwawe, buragutuma Imana ihindura ivyiyumviro. Vy'ikikugwanya cose. Mumfashe gatoya, munyumvirize neza. Uyu mugore yaje apinga Salomo, ariko ngo amaze kumva ubwenge bwa Salomo, mwumvirize ibi bintu umugore byamushikiye. Ngo amaze kubona ubwenge bwose, abona inzu yubatse. Mbe mwari mubizi yuko n'inzu Salomo yubatse ya manifeste ubwenge? Yani yari construction, yari inyubako idasa n'izindi nyubako. Uyu mugore ahejeje kwishurwa ibibazo, yabanje kumwataka mu bwenge, arumva ko ubwenge bwa Salomo ni danger, uyu mutipe sishobora kumutsinda. Umugore ahejeje kumva ubwenge bwa Salomo, waca atanga kuraba ingene yubatse. Sinzi ko muko muramubona uyu mugore mu ntizi ntebe vre. Sinzi ko mubona uyu mugore, abantu baracafa. Sinzi ko mubona umugore atanguye kuraba. Urabona hari igihe umuntu aca atangura kuraba ibintu byose bimukikuje, atangura kwihweza, atangura kuraba inzu. Yesu ashimwe cyane. N'inzu Salomo yubatse yerekana ubwenge. Yesu ashimwe cyane. Umviriza, iyo Imana yaguhaye ubwiza bwayo, ikintu cawe cose kireflète ubwiza bw'Imana, ikintu cawe cose kivuga ubwiza bw'Imana. Umviriza, n'ingene wandika, n'ingene utanga impanuro, n'ingene ukosora ikibazo, n'ingene wishura, n'ingene uvuga, iyo Imana yaguhaye ubwiza, ikintu cawe cose cerekana ubwiza bw'Imana. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Uyu mwaka ndabifurije ngo Imana ibatware mu rundi mu rugezo, aho ico mukora cose, icyo ari cyo cose, mutemera ko hari ikintu na kimwe mukora kitagiye kwerekana ubwiza bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Uyu ni umwaka Imana igiye kubavana mu co no kwita médiocrité, gukora ibintu nabi. Haleluya! Ariko icyo mukora cyose nimugikore ku buryo umugore w'Isheba niyaza akihweza ibyo mwakoze, azovuga ngo n'ibikorwa byabo byerekana ubwiza bw'Imana. Yesu ashimwe cyane. Bwira mu uti umbise uyu mwaka nta bintu na kimwe, nta kintu na kimwe coroha, nta kintu na kimwe mpfa gukora. Ariko uyu mwaka ikintu cyose ngiye gukora, ngiye kugikora ngo n'abazocihweza bakabona ibikorwa by'amaboko yanje babona Imana. Yesu ashimwe. Umviriza ikindi kintu uyu mugore yaravye. Ngo uyu mugore araba inzu, abona ni hatari. Hama uyu mugore, urazi ikindi kintu yaciye atangura kuraba? Salomo yari mwicaritse ku meza bagira bafungure. Vuga uti ku meza. Umugore aca atangura kuraba ingene bapanze imeza. Vuga uti imeza. Aravye ingene gusa bapanze imeza, ya. Umviriza, ni imeza ya Salomo, ntiyari ipanze nka za meza zacu, ni imeza yiwe. Uyu mugore ayiravye aravuga ati wow. Yesu ashimwe. Mwari mwumva ubwiza bugaragara no ku meza, ingene bapanga amasahani, ingene bapanga serviette, uravyumva? Ngo uyu mugore abiravye, ngo araba imeza ingene bayipanze, uyu biba akashanga. Yani Salomo ntiyari afise ubwenge gusa mu mutwe, ariko na détails ziwe zigaragaza ubwiza bw'Imana. Bano b'Imana, bande bumva dushaka gushika ahantu muri 2020? Erega umviriza, n'uwo gupinga ntiyopinga ibikorwa byawe. N'uwo gupinga ukinjira mu gikoni ugakaranga agafungura, bimunanira kuvuga merci kuko agupinga, ariko araza kubiheza. Niyo preuve yuko yashimye. Haleluya, haleluya! Ndindira tuvuge kuvuga uti ku meza. Nta murazi ikindi kintu kigira kabiri uyu mugore yaravye? Ingene abakozi ba Salomo bambaye. Vuga uti abakozi. Umugore akashanga n'abakozi ba Salomo, mavazi yabo tu, uravyumva? Uyu mugore araraba, mwibuke ni umwamikazi aho avuye, ariko aravye n'abakozi ba Salomo, araba ukuntu bambaye, akashanga. Bwira mu mitima uti vyose biratangaje ingene bambaye, siho nteye. Ikigira kabiri, acaraba ingene baserva ku meza. Murambona mama mariage muri no myaka, abajene baserva, ukabona hariho abakobwa n'abahungu baserva, ukabona abahungu baje bashize akaboko inyuma, uravyumva? Abakobwa nabo yani uyu mugore yaravye ingene kwa Salomo baserva, no guserva kwa Salomo akashanga.